Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an mate ke tribal arat kedo-an aphan neli hai kachesong akardom pajirlo, kardom. Neli non puthot live kevangthu alamthe abangke lapu helo. Kedamtang arnisi nini aphrang Tinsukia along tribal akhei atum ST status longnangji lapen ke longle patta nangdamji pu kachesong so arlo sarpi sarpo thurjak lakh lakh amonit hadak kachetong, labangso video neli nangpaklang ponpo. Nangtum lang-non. Lapu-ansi alangtum amethang akhei aphan ST status lapen ke longle patta kelongji aphan alangtum kachesong. Bonsitame haladak kedo atum amethang akhei aphan kachinghon parpik pen ajok alanglitum Orunodoi atangka, hemso atangka nangpipedet nang abangke alangtum matha thedetlo. Amethang akhei atum jok nangji mati di, 1200 ma hala hemso nangpilok pen le alangtum akhei kedengji kali pu alanglitum chechini pame ajoinesi la-an sarpi sarpo chintok tang tok tang atum ta alangtum kachesong kidun alakh alakh atum armu chitok. Jo lapusonsi bang akhei atum abangke ning isi kedo angthek. Bonsitame Karbi Anglong along abangke emethang akhei atum abangke Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, labangso area along methang akhei atum kachiraikom nangji aron, Sixth Schedule aron itum aphan nangpidet aphi sitame Sixth Schedule kechodorde, mate Sixth Schedule ke-an kangthir, Sixth Schedule ke puthot jap nangji pusi penang an asongja atum ningje ponlo. Lapulo pulote ilitum a-council along abangke emethang akhei aphan kachiraikomji aphan matha kepinlo. Labangso alam nanglitum munthi ikortha. Ilitum ekhei elongri kejokji aphan klemklelo ma? Mo virdet aphi ansi nekhei sung-olo pu nangchemathaji ma? Mo virdet aphisi methang akhei kachiraikomji aphan nangklemji ma? Sitame neli labangso achatai pen nanglitum aphan nangkarju alam abangke lahelo. Ilitum akhei virdet aphi abangke ilitum chesong ta le avelo, lapen ke chesong ta un-elo. Laso apotsi ilitum non ekhei elongri kevirji rangrang apor ako jongsi ilitum ining chirui pen khei longri aphan mathathe lapen ke khei longri aphan chesong along nangdunde lapen ke ilitum dak Karbi Anglong along Orunodoi atangka phere bomlang, hemso atangka phere bomlang pulote mo iso isu atum kesung mate non ilitum akai ahut akesung ansose mo ako nangsunglang. Mo halaso apor ko abangke ilitum Karbi akhei atum 20 by 30% ang ahut nangkele apor ko abangke ilitum botai pharo le election pathudun sitame halaso abangke un-edetpo, ilitum akhei remdet. Apotsi non ilitum kadokave tribal akhei do-an pang chepangrongpet nangpo, elongvet do pensi ilitum akhei aphan chiraikomdun nangpo. Non penang an BJP keklem abang tu IT cell kachesong atum chenglok penang an atum, penang an khei longri kachesong APHLC atum aphan penang an kejong do. Lapen alangtum akejong konatlo kelepo? Alanglitum methang akhei aphan lapen ke APHLC aphan nangkejongdun ke labangke keche kebe lapen Bihari Bengali atum aphansi jakong kepidun angthek. Angthek mane ahok binong. Je BJP along ke BJP atum ke RSS atumsi kerule. Labangso alam sitame J I Kathar 2019 pen aphrang pen sitame alangli ningjelo, labangso council along ke BJP RSS Bongo Sena atumsi keruling. Labangso alam J I Kathar ningjelo. Puvoiphit sitame penang an a-Karbi atum abangke labangso alam abangke aning arlo lutle, mate aning arlo lutle lapen ke bisase. Sitame non pini nini nithom aphrang Amarsing Tisso lapen ke MP Horen Sing Bey alanglitum Facebook achatai alongsi alanglitum RSS a-training mate latum ningkan 100 kechok labangso kepalon along RSS a-dress chingthang pame pame si alanglitum ke Facebook along kachepost. Tame labangso kepost along abangke itum Karbi akhei mate Karbi Karbi atum BJP along kedo a-party atum aning karong si, lahelo jo, labangso aphoto, lahai ke Horen Sing Bey lo, labang ke Amarsing Tisso lo, hala abang ke, setame labangso alam BJP along kedo a-Karbi atum aning karong, aning karong si latum congratulation kipidun pen chenglok penang an do. Setame ilitum labangso aning karong ke lake ikhai aphan chipivir longpo pu aning karong. Lasi BJP along kedo a-activist atum setame nanglitum khai aphan klem thekthelo pusi, non ekhai vir kevirji apor lo pusi, nanglitum ni dojoi non, silent dojoi non. Mate nangtum CM atum rom hang suri isi nangpi-un de, suri ni pi-un ko jone si nangtum hang kong kang ma. Setame nangtum non kaningje alam ke labangso alam virve, nangtum komat ta comment si pima. Mo ke kesung kesung rapetji itum. Non nangtum nangne kangtang alar abang ke mo itum kesung kesung rapetji. Ako non ta sungbomlo. Ilitum Karbi akhei atum sakuri longle. BA MA kaporhi atum auto kevek nang, akhelo chongdat dam nang. Etum sakuri longle. Sakuri longle pulote sakuri nangpi-un-e council pulote lake kopilo. Itum kacho akhaja akhei kedolang ke. Lasi itum labangso a-council abang ke BJP atum keja council abang ke itum cho akhei pusi non itum puthot regional party chepahai pen itum akhei aphan sakuri akejoi nangpapinang. Contract nangpapinang itum akhei aphan. Business keklem aphan nangparap unang, kheti keklem aphan platform nangpapinang. Lapen ke J I Kathar marat chechak. Netum nephet aphan jongsi jakong nangpilo pulote, nelitum kadokave Karbi Anglong arap aphan setame sakuri akejoi pen nangpiji. Lapen ke nang Karbi lapen tribal akhei aphan ansi contract kapi choji. Lapen keche kebe atum aphan ke dak dolongle voter list kangphan pen chenglok longle patta ta ingthan lap J I Kathar chechak lo. Labangso apor ho jongsi ilitum pehaidunde, jakong pidunde pulote, komatlo dak Karbi Anglong along anu kaprek kekan thek vande lo. Non BJP sorkar ningkan 13 chari-etlo. Setame Karbi akhei aphan keraikom aphan thangta klemkle. Thangta klemkledet apotsi ilitum abang ke sorkar si larpet nang. Athema non ilitum BJP asorkar atum Karbi akhei aphan keklem masa ta theklongle. Keche kebe atum at kedo adim si development piji, konat ma keche kebe atum ke-ong adim si development ponji. Setame Karbi akhei atum kedo adim abang ke development ta ave. Lapen ke rat atum munthi non BJP sorkar Assam angkangpi angbong an setame rat atum aning dokde saidelo. Aning kedokde adim abang ke BJP atum longle kejor, Ambani Adani aphan longle kipi, longle kejor kanghu, lapusonsi keklem. Lasi BJP atum abang ke emethang akhei, emethang alongri kachepavir akamsi keklem. Oi, non Karbi Anglong along solar project pen chenglok hala palm oil ta ho pine lahai kebonai pu. Oi, rong asor ni kroikre lo pulote jorjida na mati. Kopisi aphong aphong alangtum aphan kejor aphan keklem ra tanglang alangtum. Kopi ose keklem ra tanglang alangtum. Keklem ra adim abang ke alanglitum tangka maha kachepalongji aphan chot. Karbi Anglong alongle kejor pensi tangka abui kachepangsomji aphan chot alangtum. Labangso tangka pensi alangtum aso su kachepangrengji aphan chot. Karbi Anglong, Karbi akhei aphan kanghon ra kali. La-an set Karbi akhei aphan kanghon ra pute kedamtang niphai 6 aphrang LP teacher bang 250. Laso a-post Karbi Anglong angkangpi aphan appointment pilo, labangso appointment abang Karbi akhei atum aphan pilak puson de lata. Chok lake Karbi akhei aphan kachinghon ahok keklem kipu pu unji. Setame bang 250 angbong pen Karbi aphan abang ke inut Ingti asangho aphan inutvet lo kepi. Ante lapuson son asakuri a-post kachiklo bion vang ahopta vang dia nangklang doble. Apotsi itum BJP asorkar aphan abang ke itum Karbi Anglong pen reject lo tangte. BJP along kedo Karbi atum ta, IT sir atum ta, nanglitum ta, Netum an ason an thak thak ave. Nangtum thangta ave, itum nangchini. Nangtum nanglitum BJP along kedo IT cell along ta thangta ave. Netum ason an thak thak ave nangtum ta. Nangtum si building atala tala chikim long pupe nangtum ta. Laso apotsi avive asorkar, thang achi ta longdunde asorkar, khei aphan asat ta kamathak ave asorkar along abangke nangtum ta che-odun-et non, APHLC along vangjuinon. APHLC along vanglo pute ikhei along ta cherai kom un. Sakuri ta kejoi pen longthu. Contract ta itum Karbi atum si nangpipo. Nangtum labangsi kamatha nangji. Nangtum non ningkan 13 BJP along dodun-etlo. Sitame nangtum thangta avelo ti. Nangtum ta BJP along dodun ta sakuri ta longdunde. Contract ta longdunde. Nangtum aporial aphan nangtum sakuri chepalong pi thekthe. Nangtum chitherak nangji lahai pen. Nangtum orta la CM pharo pho nangpilok, 1000 nangpilok si do-o tin to. Are la tangka itum cholong thek ke. Pini arni 2019 pen pini an sitame netum ta APHLC along si dolo. Sitame keduk keplang tame eke. Eke. Netum ta ok aphan cholong, nangtum ta ok aphan cholong. Thang matha thai ave. Laso apotsi nangtum ta emethang akhei aphan keraikom aparty kali. Kichi ke bedo aphan keraikom aparty along kedodun nang kali. Ekhei elongri kacheraikom aparty along kedodun nang. Non isi langtha BTC along, BTC along havar nangtum theklonglo kali. Haladak 2023 aningkan J I Kathar damlo, BTC along abangke, dak ke DC atum asi order kipi, dak kelang kepachariji aphan, ladak kepacontrol ji aphan, DC aphansi lahadak Bodoland along a council setame DC atum aphansi cover pi. J I Kathar pulo, Bodoland along jongsi DC atum aphan jakong pidet pulote labangke nangtum dak regional mate nangtum dak nangmethang a council along nangtum jakong ave pinlo. Lake Assam government pensi nangtum aphan nangkecontrol lo. Labangso alam J I Kathar news along ningjelo. Labangso news la non neli Facebook page along ta neli post do, nangtum theklongji. Lasi J I Kathar ningjedet pen ati BTC akhei atum, mate Boro akhei atum, munthi lo, ingchap lo, ahok tema laho, nelitum dak BTC along abangke BJP kachari rong pen ajoine si dak abangke nelitum ke jakong chelongledetlo. Latum munthi pamelo, ate bang asai ring risa sap mati. Amatsi J I Kathar alam abangke alangtum dengdetlo, amatsi non abangke Hagrama mate ha alanglitum regional party aphan chepehaidet. Chepehaidet pen alangtum long 18 a seat chepehaidetlo. Long 18 a seat chepehaidet pen pini ason abangke alangtum labangso council kachari aphan Hagrama abang seme denglo. Penap ason abangke hala DC atum aphan power kipidet a power abangke latum BTC akhei atum amethang a council atum aphansi mate hadak a CM EM atumsi aphansi a power chipithudet. Non abang hadak abangke DC atum control un-elo. Haladak kelang kachariji abangke alangtum a council pensi klempo. Sakuri kipi pen chenglo, contract kipi pen chenglo. Keduk kesung, haihui kelang chariji aphan seme alangtum council atumsi power chelonglo. Oi te lason thakthak si bang akhei dak hala BTC along Boro akhei dak amethang regional party chepahaidet pen ajoine si chiklo jonta dolang. Hopta isi hini bak dolang. Yo, bang atum 16 department an tame alangtum chelonglap. Non lapuson thakthak si Karbi Anglong along sitame Karbi akhei atum dak council along Karbi akhei aphan sakuri kipi ajakong ave, contract a bill kepapass aphan ajakong ave. Det apotsi ilitum ta BJP aphan abangke parem dena. Kopi apotsi council atum sakuri kipi ajakong avedetlo pulo tangte alangtum kachari kethek apot Assam government atum aphan jakong kachepon lap ajoine si pini arni Karbi Anglong Autonomous Council along sakuri pi-un-edetlo. Laso sakuri pi-un-edet apotsi ilitum abangke BJP party aphan abangke itum pehai nangnelo. APHLC regional party aphan pehai nang. Ilitum hala Jakong kepon tang an ajakong tame itum chevan thu nang, lapen ke kenangji lang ajakong an tame itum chesong thu nang, van thu nang, lapen ke Karbi Anglong abang ke Sixth Schedule aron ateng pensi dak chari nangpo, lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous State ta van nangpo. Labangsi itum matha nang. Neli lamthe la-ansi ingtonkoklo, kardom.